Pini abangke neli comment alamsi pudamji. Ake-ong do atum abangke itum smartphone kedo atumsi ke-onglo. Smartphone kedolo pulote ilitum kadokave ta social media a-platform along abangke vangvekpo. YouTube along punon, Twitter along punon, Instagram punon, and Facebook along punon. Social media platform along abangke ilitum humrivekpo. Even Google Chrome along ta itum dampo. Lasi laso along hadi ake-ongdung atum abangke social media ke kadokave aphan a-platform apot, commonly ke-use apot, ili ning hang lingsi, tokdun ta bang nanglangdingpo lapen ke arjupo lason abang dokok titi. Sitame la kali. Repeatedly nangtum jongsi comment juno pidet pulo tangte nangtum abang hadi akesung abang chetongkok tahai. Lapen hala, content creator atum abangke, halatum jongsi, videos kopine misinformation jongsi pidet lapen ke, kosonlo news kalile pusi pachethangtha pulo tangte labangke hala abang kachepho kaprek lo. Sitame halatum pen abehere nangtum jongsi repeatedly, comment juno loksi kipi pulo tangte nanglitum ta along ta akesung abang nangkok tahai. Lapen lason akesung abangke kachetong atum dolo. Non nini nithom aphrang akehaipi Monjir Hansepi social media platform along, jasemet Facebook platform along alangli isi aphoto che-upload lo. Lasi laso aphoto along comment langdam pulo tangte ake-ongdung atum abangke comment junosi hadak kipidun atumsi ke-ong. Lapen akehaipi Monjir Hansepi aphan abangke ilitum kadokave ta chini. Alangli ke inut modeler plus actress, alangli lam arjan, alangli video album ilitum kadokave ta theklonglo, lapen langlonglo. Lapen modeler atum kopisi keklem nangji ma, koson a-dress si chingthang nangji ma, koson ahut kopi a-dress si chingthang nangji ma, ilitum kadokave ta chinidunde. Sitame alang akethe ke Monjir Hansepi abangke alangli methang a-profession pusi alangli methang abangke chechinilo. Alang methang asai keklem ahut abangke alang kopi a-dress pen kachingthang. Jitu bang hadak profession a-team atum dolo, bang hadak kopisi ketoi ma halatum atengsi hadak klempo. Athe bang hala pensi earning lo. Non itum a-mind along kevang abangke poisa ajoine pen, tangka ajoine pen di, lason a-ot dodo veve klem kechokche. Itum a-mind along vang tahai. Ante bang kanghu atum ningkon tangka ajoine lo bonte hodi. Bang hem kilut dam, bang hem kanghu dam, beng kachonghu atum ta halatum ta tangka ajoine lo bonte. Lapen anpar abangke latrine hem kechapha ta ho. Anpar abangke ha konane hulik tihut ta ho. Ason ason hiji meme meme asai dolang jo. Halatum ta tangka ajoine lo bonte. Jongsi legally pen ilitum jongsi kam klem pulo tangte iphan majok ta nangkhangdun unlo. Lapen ili kadokave ta klem longlo. Legally pen itum jongsi klem pulo tangte. Illegally pen keklem abangsi hingno. Keklem kachonghu pen keklem asai abangsi akehingno. Akehaipi Monjir Hansepi. Alangli ke inut modeler lo. Lapen itum Karbi Anglong apharman lo. Itum ove kimi atum apharman lo. Alangli jongsi hadak kam klemdun pen, alangli hadak amethang profession, laso kachingthang atengsi rong alom ta phuri ret, rong alom ta adon adon dam ret pulo tangte labangke di pudun melo. Hadak kachingthang a-dress atengsi rong alom ta vang masi town shooting ta phuri ret pulo tangte hala abangke ili pudun melo. Sita non abangke lason kali mati. Alangli hadak kam klem ahutsi, alangli methang asai kachiklem ahutsi, lahai a-dress abangke chingthang chot. Lasi labangke ili kachudin unji, kachupudunji, itum a-right avelo. Athe alangke legal pensi klem mati di. Aron atengsi klem, amethang asai si klem. Alangli ke dui number akam le klem kali. Athe abangke illegal akam le alangli klem kali. Methang kerengji aphan, hem isi chepangrengji aphan, Karbi akhei anong me chepadui aphansi alangli abangke kam klem. Lasi laso along abangke ante itum kipudun choi nangji ma ke support dun nangji lote. Lasi ili kadokave ta chinidam nangji. Lapen ili kadokave ta man sonman, respect abangke homan pinangji. Pinso avelo, arlo alam avelo. Sita non abangke itum abangke lason kali. Komatne arloso abang jongsi lason a-photo asapso, ho bin bapri kang bapri pra dolo pulote itum a-mind along ke direct negative point si vangjoi ti, negative thoughts si vangjoi ti. Laso negative thoughts pen jong di outsiders atum aphanta phangno-et, pa-defame-et titi. Athe abangke, comment a-ot dodo, aveve pidunpo, pajunodunpo, anong pajunopo, share thappo. Lasi ilitum a-mind along hedi kaike ma negative comment, kaike ma negative thoughts kedo abangke ilitum chingthur unlo. Lapen paphrang unlo. Lasi isi alam pudamji pu abangke itum social media platform along abangke itum jongsi use peme pulo tangte itum aphan thang kesung ta avelo, lapen itum chinidun thaipo. Without going anywhere, hem totlun pensi itum ajat alam alun ta chinidunpo, arjudun longpo, lapen langdun longpo. Sitame laso a-social media platform along itum jongsi misuse dundet, bang ka-use ateng, aron ateng itum jongsi use dunde pulo tangte nangli abang kesung chetong nangkok hai. Labangke chechini peme nangji. Jasemet abangke di comment kipi abang ilitum chiri nangji alam abangke. Non abangke hala content creator atum ta di aning siksa huji lapen abangke aning jangji dungji, lasi labangke chiri nangji. Ili kadokave ta repeatedly nangtum jongsi lapu klemlo pulo tangte akesung abangke chetong nangkok hai. Hoito neli abang klemkledet tahai. Sita anut kaprek atum abangke nanghoijo un'edet tahai mati di. Neli eson hoijo detlo. Repeatedly neliphan nangtonre, ne comment section along nangpudunde nangtonre setame neli abangke arjudet tahai. Setame hula anut kaprek nang arjuje mati. Lasi hula inut aphan pumelo, comment pidun melo pu abangke nangtum along kaprek abangke lason klemdunde. Lapen itum bad comments kipi abangke dei itum habit chepado-o-edet nangji. Itum jat asai le klem punon ta itum abangke mesen nangji. Lapen bang aphan kethandun abangke kangton kangthi pen si itum kethandun pulote ili methang si kechokchelo. Non neli nangtum aphan labangso aphuthak nangthanlo, neli ta nangtum aphan nangton serse pulote nangtum nangningjangje detji ma. Lason thakthaklo, lasi lahai abangke itum klemkledet nangji. Lapen lahai ke ali ta ave mati. Bang aphan pa-defame lok, bang aphan kangnekdun choi lok, bang aphan kiputot kipusit, bang aphan kosonsi kepadownji ma, encouragement kepidunji di kosonsi padownji ma, laso aphan loksi sai keklem pulote ili monit pu chipu pen thangle avelo labang. Kanghum ni tai phongphong ni si jokchot. Ak-ong jongsi, aphong ong jongsi chonghu pulote hala aphan ta nepchek titi. Lason thakthaklo. Ili jongsi repeatedly pen akhengno comment tokdunbom, pidunbom pulote ephan ta nangnepchek tahai. Lapen ili abangke kesung chetonglok tahai. Laso abangsi kachere dam nangji. To, pini alam arjan abangke ponlo, chetong thang apor kaprek dei, kadokave ta. Bye bye.